Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗн юсанмалли ҫурчӗсенчен пӗри Куславкка хулинче вырнаҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта саккунпа айӑпланнӑ 636 хӗрарӑм. Вӗсенчен 134-шӗ Тутарстан Республикинчен. Ҫакӑ кӳршӗллӗ регионта хӗрарӑмсем валли юсанмалли учреждени ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Читлӗхри пурнӑҫ условийӗсемпе икӗ республикӑн ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Тӗрлӗ сӑлтавпа читлӗхе лекнӗ хӗрарӑмсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫличчен кунти цехсенче кӗпе-тумтир ҫӗлеҫҫӗ вӗсем. Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсем валли ҫуллахи-хӗллехи ҫар формисем, предприяти-организацисем валли ӗҫ тумӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн шалу та илсе тӑраҫҫӗ. Кунта лекнӗ хӗрарӑмсем пушӑ вӑхӑтне те усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем кружковой работӑпа заниматься тӑваҫҫӗ, гимнастика, спортпа. Тата пушӑ вӑхӑтра видеостуди студире вӗсем хӑйсен валли видео ӳкереҫҫӗ. Вара ҫав видеороликсем учрежденинче кӑтартатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра эп юратап ӳкерме, кӗнеке вулап. Ҫавӑн пек вӑхӑт. Шашка выляма ҫӳреп вӑхӑт пулсан телевизор да комнатӑра пур. Киносем пӑхатпӑр. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем йывӑрлӑха ҫакланнисен ӗҫ условийӗсене пӑхса ҫаврӑннӑ май кунти пурнӑҫ условийӗсем япӑх маррине палӑртрӗҫ. Пӳлӗмсенче таса ҫутӑ, чӳрече саккисем ҫинче чечексем ешереҫҫӗ. Колоние лекнисем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене тӗрӗслеме килнисене тӳрремӗнех пама пултарчӗҫ. Явап тыттарнипе пӗрлех пирӗн вӗсене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма, саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентмелле палӑртрӗҫ Чӑваш Енпе Тутарстанри ҫын ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем. Желаю вам счастливого пути.